Kublai pi baro ngi pidang sobhai pi syakani program tutip yaki an. Ha kani ko program ngi jualam ya pi yaki program ki prepare ki biadai bakakam an bakarukom trekam jongka. Ngi jia weru yaki riu shempang jongka an ki nong yasat an bat ki he sorkar bakin wan ban yasam bat ai jingtip company halor kani ka pang. Ha ke episode kapala dem Nilayo banyak pelio jengmut halor ka wei kapang kata ka an shim kendo jong ka sorkar lani ka Land Acquisition Act but na ka jingduna jong ka por ngi klam la ban pendap lut ya kani ka ban yakran halor kani ka pang but ngi ha kani ka episode ka pamentasi ngin yakran biang halor ka ju hi ka pang kata ka Land Acquisition Act lani ka an shim kendo jong ka sorkar but ngamla klem da sngongu ya iba Wilfred Clem, ibalong IAS retired commissioner but secretary law department Shillong, iblalong kloy ban wan biang siya ka studio jongi hakan ngi kublay shibun ikajing palat po ka jong piba bakin wan ban pensyai bat ban ai jing tip susu hakan ka por. Ti kumban susdang ngakwa pen kan mau kendiat batai lingkot kendiat ban pen kan mau ki para lok nong pe jongi halor kan ka pang Land Acquisition Act. Oh, kublay shibun ko. Haga biadai bat kaniga ain haga episode ko kong le kan buon gigi ibadai haga niga benta ngile shim ya tuga Land Acquisition Act ba mensua ga ba nadu ipor pareng bat kaniga Land Acquisition Act ru ba kala pas ka government of India mo haga parliament bat mentang la implement nadu arajar kat lai Dia debat kaniga ain kumban suong no kaniga ain ga ba thamai ka don bun gi ba la argument to sibun ya ki try jaka ki yo khambon ga bor nang ta nagalang la sorkar lani office sorkar la ban yo bun gi ha ga debat kaniga mentang but abaki sim jaka ki de banda yo ka jing menjur nagi try jaka haga an ga mensual si gani ka provision kamdon gani ka kendon kamdon but ka an ga mensual ka current in general ti ga taru haga program haga episode gum kong le current pangata ti la da fisim ya gani ka an ga menta ga bala ai daga wei ga title kaming the right to fair compensation and transparency in Land Acquisition Rehabilitation and Resettlement Act 2013. Di hang ni gidon Southly benta kawai gede right to fair compensation. Kabamut kahok hakabiadai bat ka jing siu ya kani ka compensation ka bagi try jaga gidi ban tip ban sutu ya kata kahok ke jungki kata liya batai hakni ka por ka baladem nang tagi jilong transparency ka bidai bat ka jing pentre kami kani ka ain nang liang bor sarkar kan thup lang na du ki bor ki pesa jrong UDC ubang yung kolektor mo bat kumjur gitu gi officer bhapo te de bandon ke transparency banya sautu ya ga jing kaindor gumno ya ga mo ya gitu gi ya ga kendau ga siap ga badon ha gitu gi jaga ga ba bat kimar gi mata gi jundon gi am gi badon ha tu jaga iba ga surkar mut bansim nang ta de ha ba ya de bat ka Land Acquisition Process ka taga rukom mansim ya ka don ga proses ka fair tu ni akan hak por beladem bat kumjuru ngada don basa tu ki jakapat gibriu gibri ban sisa be gum tu ki de ban mo kum ki ba sabe manu mo ki blang gi masih gum nim time ban sono ten re de ban sabe ru kat kum ka ai hak taga rukom ti kum ban sono kani kalong ga benta ga ba ngi haban implement bat haba be la ni haba ayu kita longgat kumkaan ni am dai ban sube daga bor tu ti kata in short la ni haga rukom go belangkot kedai ayu ngai keren menjua ti ha kanu ko rukom ka sorka ka thung ye ki bor badai pet chapang kani ka jingshim khando khnang ban weng ye ki jing but compensate ye ka kam shim khando haba ya dai haga ya dai bat kani ka benta ka siong jing he jong jaka ka barit le se nagaleng government kin bu tang le si ka wei ka bor le si la bandai wei officer badai pe ka tu la ni a group of 2-3 officers badai hai tu office ki ban pe ka tu ka jing sim jaka ten re la da de ka ba he pat government ka la ru ban bu
lai sangut khambun di officer ban pay ka tu bat kani ka de gat kum ga tu ga rukom ga baki lani kandon ga baki bu aga section ga ba san phuwai kandon ga san phuwai san phu as lai ter hadu ga kandon ga banyu pusa ki batai gitu ka tu proses ti komnu on mangaya ka jingsio compensation haga biya de bat ka ni ga benta ya kani ga jingsio compensation haban manghi de gitu officer gi ba day ban pej ya katu gibla ka sarkar ka labu kat kum gato ka kandon ga ba nyu husan jong ni galan akusion ak tamai hang tu ka haba ki khanya ga dor ya ga lani ya katu ga mo ya ga jing siu compensation ki simlang ya ka dor ya jaka plus bad ya gi jindon jing em hang tu nadu gi jing tung ji tep gi so mo lani wat lada kadon ga kitu gi yang building la se gi don hang tu gi jaka ba ka sarkar rumut ban sim ti gi tur ha ban ya ban khin la ti ha ga de pat ni gi benta pat ngas ngeu ba lada don pat ki jika jing bom ya bek jumut ha pedeng yung gitu la se haba bun mo ga he ga jaka mi segitu giwe ba ong makani jaga jonga tu jaga jonga te dagalong ka tagurukom nagaliang gi bos sarkar kinha banya pe lada la banya phia kat kum tu kendon ko mga ong menne la banya phia no kat kum ge jing yu mo ge nia bailang namar ge jing thum long banya bailang banya sutu jumbun lang tila don ke jing bam ya hun lang pada kata jing phia temban si ha ban refer u kolektor la ni DC la ni manu nu ba day ban pej ka tu mo ga sim jaka u da mla ban phia ta gur kom ngo men ne ya ga te ga jaka ya ga te ga ya ga ta issue la ni ga ta problem jo ga te ga jaka ha ban refer sha ga authority ga tu ga bang sing li kan last time hai kan mau bat gi pai ba wi peng sai gi kan mau gi tu ge jing ong ya authority ga mut ga kan jayin bishar ga ban pej ban bishar ban pen be ya kan ni ga jing bam ya be kat kum ga kendon ga ba nyu pun riu jong kan ni ka ak ha kan ko rukom on siu ya ga ikani ga jing siu compensation hadin ba u kolektor lan di UDC la pen bit pen biang na ha dong ti award ka final award la pen kre ba la ai ka final award lan ni ka kan jarai ga ba khadu ti ula ban siu sya baru ki try jaga gi badon ki belong try tu jaga la da bun ngut ki try bat ka jing siu ko de malong ban su credit mi ong hak tien nawai mo ya ga pisai ga tu bagi de ban yo sya ga account ni ka bamut gitu try ka kini ban ai ga account number juga bank ga bagi bat gitu gi detail ki ba non kam kat kum ga jing non kam juga bank ti gi ban ai tu DC la man su credit baik sya ga account jaki te la da je pat don manu pat ki ba ma tre ha ga ban sim ya katu si don ke jumam ya bay ya biang ya bit mo nagling yuki kat kum katu ga kendon section nya fun section 77 subsection 1 jong ni act tila da kalong ha ta rukom pat don langut gi bakam try mi gum kita gi issue ha don de ko sa ti jing dia mo jing process man sim ja kam ta tiu kolektor la ni DC ula ban tab ya katu pisah pat ha katu ga ka bangi ong ka taga authority ka don ga jog account ga balabu dokumen la ban tep anta tigi try jaga pat itu biya kam gila ban ya peni kot islah ti unu bade hok ha ga bakut un sayo ta ya ta jaga ti on le kom no la da kini ki try jaga ki manjur ya ka dor jong ka jing si compensation bagi try jaka la da try jaka kim menjul ban ya kata jing siu compensation la ni gi khain baka jing siu compensation ga rit kila ruban shim under protest yang ma ha ga tien no way under protest ga ya kani ga don ga proviso jong ga to ga section nyu ga mo mane section 2 ma section 77 subsection 2 la ban shim under protest ti ubam simpat under protest lada hadin la shal hisngi ga nagaling government gi penhe i ga tu gador umla su ban claim ni ka don kata ga provision kata ga de ga second proviso jonga section 77 subsection 2 ka don kata ga don
Dekat kum kan nika an hi gi try jaka ki ba kinyo hi hambun kapor ka ban ya penbej ya gani ka benta bat haga bakut hi ta haban long ta hi haban shimi ka rai la da don kata gi jing bam ya bit ya biang ya bai di kabadun kampat ka digani ka section ka ba prapu 81 subsection 1 nomor ba ka sarkar kalaban betha ayo DC bahaba katuka jingsim jaga kalau bakarki ulaban betha ayo DC bunang sim gupto tangba nang kau chua bun sim gupto unab I notice ya kata jing don kam kerki dalam adab I notice ki bam hun pat gitu gitrai ki dewan hab naik kata ka authority pat ban sim ya kata ka jing ya penbej nagal yang tu menyahun lang Ti lada don kam kerki ya kejaka par onde amno. Ti kumba nga omen ne mo haba ya ketua jaka hila don kam kerki. Nagaliang UDC ula ban siuno ya ketua dor bayahun lang lada baro khoj yahun. Hisen siu. Ti lada je ban nagaliang ga government rukim seubiang ban ya ban siu pisa hisen siu. Kila ruban bu kerja agreement. Agaba ya hunlang ban siu asin lai sin di hadin da bala depat ya gaban ya siu ga jing siu go banengkong la ya sain lang itu abun la siu jing siu go banengkong mi ong hakin no way ga first installment ti la ban sim su jing siu go baar pat hadin ga tukan dimnai ya gan jing siu go balai bat umta ter Ti phila bat kum labon snem mo phila bon ke experience jong phi ti hatu ya thu ke ki jing ka phiman kumu officer sarkar ngala bat bun ki pos mo kumasan snem tam ngala bat kumu ESC extra assistant commissioner wa DP ka revenue ini ka kam sim jaga silong nang tade south snem tam kumu ESC ha seorang nang tade san snem gumtu kumu additional deputy commissioner badi DP revenue badi election dat gue le ti kuman siong no ala yo experience ka bayar dei bat kanika ku kompentri kami ni ka ai na duga ai barim mo tu ko por pareng tu ya keren last episode but kumjuru hagani ka ai ga batmai ti ga por banga long jung DC jung North Garo Hills na du snem arajar khat du snem arajar khat san tu ngalayo ban pentri kami ka tu ai ga barim du arajar khat live tu tak añ bat mai de apa kun arajar la kat sau tu ti hakani gi jing pen trai kami kani ga añ ya kedu gi jing e ka tu ni gi jing e ka ben kongum ga long na gi jing bam long bej ka long madan gi jakam ka ki dong gi don gi at gi them nang ta de don gi jing em do kum gi mau nang ta don gi jing don em gum tu gi jing thung jing tep ban ta tu ter ti nang dapat ka jing ka balai pat gede ba ke jing slam ha pen trai kami kendon fer her Hawaii slam diat sa goi ka si slam diat kendon fer don tu mo tu batai la hagan diga last episode ti ha ba ka slam tu ka nang slam ti hang ta ga delivery ti ha bala slam palat mentang in ya sim ya ni ka dor haga por mensua long the way ga dor ni haga ni ka la dili sau sant nem si mentapat sudah ga way ga dor ya tu mi sagi jing bam ya hun jing bam ya be ti katar ga di jing e ga bi kendu na ta sa ga way pat ga jing e ga long ga jing bam tip ha jing ipaj ba ni ga ai ti ka haga ba jadi ba kan ni ga mentang su ban ai ga burom ga bakhraw ya pi mo ya ga Russian kendra shilong ba pi organize ni program iba kum jing tip barit nga ngala man pasat lem sagi ipaj ba mo begini ya so tu kalau ni tak nang bala dagi pajba tip siapa ngani ka ai tiginum sya thok bat ginum sya ban ben kan pensuk sibun kan pensuk sibun ki brief yaki kawai pat ka benta ka ba ga long ka jing e ka bang ya kendu ha ngani jing pen trai kami ngani ka ai ka long jing bam biang ki kot isla jing trai jaka teng ki trai jaka kim biang ki kot isla suyo pateng lagi kimi apartment tu ti kimya la man yo idulir bang saudara sinong ni orang ba sinong ni
lembau sim di sekolah sulung tata di bagi mio itu ikut selah sistem ya decide we badai we bamdai try sisak di Qatar ke di jing nang ta teng pat mi gi jing ang babun gi nong kam try gi bat kam ya tu gi jaka lai sangut sausan ngut teng kajing bom don kot don slav bom don kot don slav ya kam la kam tu hang ta ka mi gi jing ngir ban yarai unu badai hok sya sitom di finally habakut hab refer saya tu authority ke ba di gum kerja yang bisyar tu ban bisyar ke la refer pat situ ka slam dia baka slam pat gum ta ga kata hi poi biang saya tu jing delay proses berapa di ka bakhadu pat ka jing ka mga shu ya ki bang ya kendu ka dei teng wan tuklar palat gi menabar tu dah bagi wan tuklar tu ka wan ra jing ti ngi kum gi officer pat gi penteri kami dengan anya ban scam ya ban klain bang ngimdei ru ban sya ban ya tuklar itu di ban batai ban pensyai dan ngi batai ban batai hagi try jaga kana mungkin so tu ti dah badon gum gini ke program gi try jaga gi basngap gini program gi so tu bad kan kadai gi mentoi saya gi ti kan simpor gum ta khandiat ti ban wengi ni jing tang bah bakut pat long ni job jing job hai ke experience jong pi pat kum udisi hakaban penteri kami kan ni kan ngala long kum udisi jong not kar hill satu por badang sedang ya kan ni ke district mai na du usnem arajar khadar du usnem arajar khatsan ti ngala penteri kami ya kan ni kan katugan ni benai dengan ni kan ke barim bad hadin nang tu pada kan ke mai katuga bang ang menemo 2013 14 tu snem ti komodisi ngalayo wan penteri kami ni ga anya ko bayade bat kan ni jing sim khandau ma tu railway authorities ni kan tu railway line na ka benta jong Assam tu na pud mi khlia hadu men di pathar ti nagaliang jonga ngala simti nau DC William Nagar marba proses la sedang do mensyuah la sam syuah bang long DC manga la sedang do DC William Nagar di DC William Nagar itu por ya kendu jing bon di Maria yo ya ke district mah not Garo Hills DC juga William Nagar IT baru hoji ko di Islam transfer ja nga ban pendep ya ka basa ti hagi tu por don buon gi objection mo untuk bang ang mentan nadu try jaka nokma mo ki ba pe itu jaka Garo Hills don situ seng bahalang ba fair bat ki we dem tu di Maria simti gum tu gum disi ngala khod jing alang mani penbet ya gani ga jing buat hapo ga sistem ni itu ngala ban penbet penbiang kita gi jing ni sok kerdot kita gi jing bom bet bom biang gi ujor ter tu tinggal yo penbet iwei hadin iwei pat di hakabiade pat bat kani ke bentar ngala khod ga iwei ke meeting ke bahe par khod itu ba objek ber khod ngala persang ban batai ban pensyai ki jing don kam juga ni ka project hang tu ka ba nagaliang ga udisi William Nagar la initiate por mensyua ti hadin nang ta de habala biang na hodong apo yang hisnam la itino yang ni ke jaka haki bor ke brai page jong railway mo tambah hadin la IT pan umturu mi segwe-gwe pat ki jing dawa pisa segini seng la no mi gijing kidnap tu engineers railway mi gijing kidnap i contractors di baterai tu mo ti yang taru haban ya penbej mania pa i pulit bali wat itu mi gum tak jing ti kini gide gijing gimana ya kentu gitu po hadin dalam pentrei ga jaka ter teng tua galum tua naga jaka bagi ya le bulldozer mo pen madan tu tua jaka jigiwe ban gijing chung jigiwe dan ban lum jitep jigiwe gi balang baptis Catholic but so on giwe mo ti have sort out kita jing gi fair ti house nem arhajar khatlai la ban pendep abakut kita gi berkhoi ti gini gi LE cases la pendep hi di nabas sedang jung arajar khat sang tu la transfer siaka
railway authorities bada bakut arat jong warjar hatsau la pendep itai straight 1 kilometer di bakut di la inaugurate di Prime Minister Bernard Bromley Narendra Modi di hagata guru kami la pendep yang ni ka railway but kadai ka burom ka bakharau ya ka sarkar jela jini ba nilayo ya ka first railway line po Meghalaya serta ka bentar juga mendi patar tika ka jing mentoi jong kani project jong sarkar ka ai gi ya ki pai ba dia ka biya dei bat kani ka project jong sarkar kat kum ge jing experience jong nga don hang tu sistem no rajar khatsau ba sedang penterikam tu ya tu railway hadu rajar khatsan bangala sya transfer no sini ngasyam baka viral galong sisya ka batat ba yunu jol bat ka bai kali banlej de kali sumo gi ma aspa san pheu aspa nyu pheu lai spa tengka kat bai viral pat tang lai pheu tengka oi kani ti lai pheu tengka pat ki yo ban lej tu ra ki mari panta mata lej di janmiet gi lawan pai ti kila bandi gi marep taru di mentoi sabar tu di di marep sabar pat baga baikit kam don lagi don jingkit di betang si berni la ni si jingkit untuk ramut ga railway authorities kam cha si gitu jingkit ni long free ti hantar ga jingmentoi tin di wan pai sha jakala jong pat sha Meghalaya na Assam na Gawati kila yo pat gitu gitir na sabar mat gila ban yo ka dor ga batan bat gila wan lagi wandi pat sini gila bandi yo nong gi yo nong khambun ti gayang galik gawan ru ka transport communication khamsuk ti katar gi gi mentoi ga ba kiyo mo brim na situ ga po North Garo Hills bat kumbang chono berkoi higa Garo Hills ti ka mentoi ga ba khamdon kame galong ba ya Meghalaya la connect bat ki we jela jengari India lembaga railway bat kum juru bat gari India hi berkoi ta gali ka jiga ega ba sadak nam taga jela gi jengi berkoi nang tangi sembahang tu ki mi sagi dukan di jendi juga tu station rail nang tangi station gi bah in between mo apa deng kum bo nolbari bat umta ter te gila ban ya di ya tiet tu mo gila ban ya mo tu gi dukan di jendi ki brio ki mo ki yo jumentoi tu kalau gum indirect employment ru ki bri mo sakawe pat ki mi segi nong kit nong ba ki ba kit ba itu tier ki bagi poi karel yang tade ki mi segi tu ki banya penkhu ya sar ya no banya site banya tu ti pat ki we kam ki barit paria ti gine gide ki jimanto ki bang ayo i terus binjing experience ki janga ba kawan garelwi satu ti ka por kam sashu ngi min tinga tang kum man shu man ban penkut ke bor pin ai ki pait ba ha ka be de ba kani ka an sim khando jong ka sarkar ti ha ka be de ba kani ka an sim khando jong ka sarkar ki pait ba suman ong ki di ban sau thu shai ba le si mo ki sau thu shai ka hok ka jong ki kham tam ki tu trai jaka ki sau thu shai ka hok ki jong ki ki hok jong trai jaka ti gisau thu ruba ka hadian bala don community program gisau ruba kador ka ba maki gila ban ya di ya thir itu jaka lembaga ni sim khandau kalong kat kum kador yau dor hat kador ka ba biang but ban sau thu ru ka rukom khandor la ga ya dei bat ka jaka la ni bat ki ba don ba hamau tu jaka na tu jing thung jing tep ki mo kiso buat kumtar tur bahap an khendor nang tade gi basa tu gi jakaru la dade bala simno sarkar ki de masu thu shai bam de ban chu be kum tu kum ba be mo ye ki ege mrat rang tu gade banda be kat kum ka ai kat kum garu kom ni ka ai ya ka ka por gan don ki ya be je hunlang ye su ba ya su thu ya sha kumleshi buani kita ka jing pensong thu jong phi ka jing a jing tip jong phi nang banta ki para palong nang pet jong hi hani ka por
Dia parlok nong pet kermen mapil ayo shibun ki jing tip pat jing mentoy na kani ke episode mentakas ngi titat hadu bangine kendu yang pat hakawai pat ke episode na kaliang ke Didi Meghalaya nga ai kuble pi baro.